Ludovic Chancel aurait eu 48 ans ce vendredi 7 avril. Mais, le fils unique de Sheila a succombé à une overdose de cocaïne et de benzodiazépine, le 7 juillet 2017. Ce drame est une difficile épreuve à surmonter pour la chanteuse de 77 ans, qui venait à peine de renouer le contact avec lui. Désormais, Sheila s'attache à être présente pour sa petite fille Tara Rose. Elle veille sur elle, en essayant notamment de la préserver face à la notoriété. Je l'ai découverte sur le tard. Je suis en relation avec elle, mais je n'en parle pas, avait-elle confié à Gala en octobre 2022. Lors de cet entretien, Sheila avait indiqué que Tara Rose était heureuse dans sa vie, majeure, et peut donc faire ce qu'elle veut. Elle n'avait pas souhaité davantage se pencher sur sa relation avec la fille de Ludovic Chancel. Une volonté déjà présente dans des propos tenus à Nous Deux en 2021. L'interprète du titre L'école est finie avait fait part de son souhait qu'on lui foute la paix, comme à son père, lorsque le sujet de Tara Rose avait été mis sur la table. Entre Sheila et son fils, Ludovic Chancel, les relations étaient compliquées. Elle révélation de Sylvie Ortega sur la relation entre Sheila et sa petite fille. En revanche, Sylvie Ortega n'a pas sa langue dans sa poche lorsqu'il s'agit d'évoquer la relation entre Sheila et Tara Rose. La dernière compagne de Ludovic Chancel, qui n'est pas la mère de la jeune fille âgée de 21 ans, avait notamment accusé la chanteuse de n'avoir jamais voulu voir sa petite fille, en avril 2021, sur Instagram. Tara Rose n'est aucunement proche de Sheila, avait insisté Sylvie Ortega. Elle s'était souvenue également que Sheila avait pris Tara Rose sur une tournée à Je Tendre, qui s'était avérée être une cata. En effet, les deux ne se sont pas supportés, selon les dires de l'ex-belle-fille de l'interprète de Reviens Je T'aime. Sylvie Ortega avait aussi évoqué le jour où Ludovic Chancel était venu présenter son enfant à sa mère, on est resté à la porte des heures, puis on est parti. Elle n'a jamais voulu voir Tara Rose. Depuis, les relations entre Sheila et Sylvie Ortega semblent s'être apaisées, la dernière compagne de Ludovic Chancel n'hésitant pas à souhaiter ses meilleurs vœux à son ancienne belle-mère, lors de son anniversaire, sur Instagram. Crédit photo, Cyril Moreau.